Ítare sai siti aré dogói héndilla di félaiyó. Te yían mazé honó ektelaf no gorí. Baki attura gorí asé, añár ma aijjó háyat asé, alhamdulillah. Te híbattú tura gorí asé, só sompotti kessú. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual loi hádir, jazahullahu ta'ala khaira. Tañr ma wafat óibar thaim aiccé, tañr mattú kissú sompotti asé. Ehón bái boin ókkolor mabainor mazé, yáni hondilla miras toksim óibo, yián zanibálla sár. Toi añí onorár muúntun añár muhtaramor sualor juab loi hádir, وأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan, añárar somazor mazé, añárar Rohingya, zibá gucthí hoó diri, Bangali ókkole gucthí hoó, uggwá koum eriya. Añára Rohingya cabor mazé hás gorí gorí Bangladecor mazé yó fa za, hodin mosailor mazé, hukukor mosalar mazé beci goltir mazé así. Hatta ke moloi sáb ókkole uddá golot goré de. Zerfuain de ekkán bec goré. Yián ki hoó fare né? Baf mori giyé goi otoba ma mori giyé goi. Bafor sompotti, mar sompotti, boinain de tará de biya di felaiyé. Biya donor bade tarattú nati futi, tará fuain suain loi uggwá dhoóñr femili ói giyé ikká, ítara. Ehón baf zeéñtte mori giyé goi, toi cóñço báiyain ókkol táa, bái ato bái fut ókkol. Eén teéne góror sompotti, zaga zobin, goru sóol, hodin añárar baki añára noloiyum ni, añára gín ekkána gorí meherbani gorí, zetará nabalek abiyata asé, boin ók, bái ók, ítarare de asé biya di faribó, ítara mani solibálla firibálla, miras añára toksim no goijjúm, eén hoóiyore, ín rai de. Yián córiyotor hélaf, ó bázi ókkol. Córiyotor hélaf cis yián. Añí wade gorí, foriskar gorí. Jawazor torika loiyóre goró, honó ocubida nái. Najaizor torika loi kiyá tákitam? E hotágan gom gorí kéyal gorá foribó. Miras háre hoó? Miras mani ekzonor milkiyotottún arekzonor milkiyotor mazé otometik transfer ói zon goi. Zar hók zendilla endilla. Saiyó. Ekzonor milkiyotottún arekzonor milkiyotor mazé otometik ze zedún fa endilla transfer ói zon goi, yiánor nam óilde ki miras. Arekka muúmikka giyóre buzái. Masalan, baf mori giyé goi. Goru sóol, só sompotti, zaga zobin hár namot accíl, ín hár milkiyotot? Bafor milkiyotot. Baf zeéñtte mori giyé goi, mori zonor baade zun waresdar asé bafor, miras faibó, ítarar hásé bafor milkiyotottún zar zar hók zendilla endilla otometik transfer ói giyé goi. Tuñí toksim goró goi no goró goi, tuñí bák gorí lo goi no lo goi. Mirasdarar hásé, ítarar milkiyotor mazé ín transfer otometik córan giyé goi. Córiye bafe giyé goi. E cis ínoré añára hondilla gorí hoilé hoilé, hóde boin duwa de asé, abiyata asé, bái uggwá abiyata asé, añára sompotti bák gorí felailé, tarár de asé, zaga zobinottú homi zaibó goi, añára to hái farir, añárattú macállah asé, ín ki añáttu lowa forer? Tuñí no loilé yó tuáñr milkiyotor mazé giyé goi, tuñí zedún faiba edún. Allah subhanahu wa ta'ala, yáni, sóhi hádis córif mazé asé de ki, "إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث." Allaye zar hók taré di felaiyé. "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Morot fuainde dui bák loibó, maiyafuainde ek bák loibó. Zodi bou táke de óile, fuain suain táke de óile, sair bákor ek bák, fuain suain, kéyal goijjó né hotá? No, no, fuain suain zodi no táke de óile, sair bákor ek bák, zodi fuain suain táke de óile, ancto bákor ek bák, bouwe. Hóde ma zodi baf táke de óile, ítara só bákor ek bák. Sóiya, ín córi bafe Kuran Córifor nos hísafe bák ói giyé goi. Tuñí no loileó tuáñr milkiyotot giyé goi. Etolla jawazor surot onora dehái di. Zeéñtte baf mori giyé goi, onora baforé beci muhábbot goró né? Gorí ze. Toi bái, ente zun asé, ítararé muhábbot goró né? Gorí ze. Toi goillé tuñí miras toksim no goró mani bái ókkolor zate gunar mazé lifta goródde. Tuáñr hók tuñí no loi baade, uite zette tosorruf gorér, báiye, uitar hodún hábar, hodún der, no der, borabor sorabor no der, tui tare guná maze lifta goijjó de hone. Baf mori giyé goi, baf koboror maze tuáñra hámica dua goró de, wokton wokton, "رب ارحمهما كما ربونا صغارا" hoiyére, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا". Toi tuáñra dua goródde bafor hañsé rahámot foóñsodde, yáni asáni normi ziyán asé yían foóñsod bálla goríyore tuáñttún córiyote zendilla hoó endilla gorá no foribó né? Córiyote hoódde ki, baf mori giyé, ma mori giyé, mirasdar ókkolore borabor ene fouran bák gorí di félo. Yían óilde ki ma bafor meherbani, ma bafor ador, bái indor ador, bóin indor ador. Tóile maf zette mori giyé goi, ze zedún miras faibo endilla otometik transfer ói giyé goi. Emotta ér bútore hodún miras toksim no goré, hóde añára ín no sair. Tuñí jawazor surot óilde ze zedún faibo edún tuñí bák gorí loi félo. Loi félai baade tuáñr bák tuñí zodi balek óiye de óile, tuñí zodi buswala óiye de óile, tuáñr bák ziba ziba tuñí, tuáñr bóin endore bái endore do na, zetará nabalek asé, ítarar honó osubida nái. Tuñí miras toksim no goró, yían golot. Toksim gorí baade ze zedún faiye edún, tuáñr bák tuñí no loile, ítarare di félo, louṭaiyóre. Na, tuáñrare hádiya hísabe dilam, sodka hísabe dilam, sodka to mani háirat iri, bóin ende, bái endore zakat di fare. Kintu honó zakator mosala to honó no aiyér ere. Tuáñrare hádiya hísabe dilam, hoile fura giyé goi. Etolla bóliyore mosala beci muckilat. Yala onor baf mori giyé goi, e halotor maze tuáñr bái zun mara giyé, un ziyata accíl, ítara mirasdar. Ítara zette mirasdar, ítara bái ende zedún miras faibo, masalan, bái ende, bóin ende hodún faibo, bái ende hodún faibo, tuáñr bafor mirasottún. E miras íba báiyore dile, emotta miras íba neelai baade báiyor hók zedún asé edún, e báifutor, tuáñr báifut zun asé, bazi zun asé, ítara faibo ín. Yáni dadattún bafe miras zin faiye, e miras íba abar toksim óibo tuáñr báiyor zer fuain, morot fuain, bou, ítarar maa bainor maze. Fokot tuáñr báiye hissa ziba faiye íbattú óibo de, bekkúnottú no. Ín hondilla golot mosala hon laken. Duwa duwa bái baf moronor baade mori giyé goi miras toksim óibar age. Tóile yían onor báifut bái ziyán ókkol asé, ítara giya hoçé far? Mani ítara to bafor sompottittu miras far. Tin toksim óiye. Ín gunágar hon óibo? Zetará tawatu goijjé, yáni talaub goijjé. Miras no loon mani yían talaub. Córiyot tela ham yían. Tolla zar zar bák tete loi loi baade, bái ende zedún faiye, edúnottún báifut bazi ende dase ki loibo? Miras faibo. Mani onor bái boi faibo, yáni bazi, báifut, ítara miras faibo. Fokot bái ende zedún zedún faiye, íbar bafor hissar maze zedún aiccé, edún toksim óibo de, yar gaye no. Ekzon moijjé, duizon moijjé, honó osubida nai. Otoba honikka bejja mari félaiye, honó osubida nai. Mirasdar, baf zade agottú mori giyé de óile. Ala kulli hal, onor bafor ikká attú zana forer. One buzíbolla sódde, ehón añár ma lobe zanoiye. Añár mattú kissú sompotti asé. Tóile e sompotti ín hone hodún faibo? Yíanor maze aiyé. Masala yíanor maze onor baf ma aijjó no more. Córiyotor maze moribar agottún aijjó maar milkiyotor maze miras toksim ónnan jaiz nai. قبل الموت تقسيم الميراث لا يجوز. Moribar age miras hísafe toksim gorón yían jaiz nai. Há, albatta, ekkán letar nama, yáni hattú hodún sompotti ehsaiya ariya foroz goríyore, añár mattú edún sompotti asé, no buzó hotá, HEC yían, dar baade asé, añáttu edún báiyain asé, bóinain asé, moronor baade ei hísafe toksim óibo. Endilla gorí ekkán sobut, esbat. Kiyal goijjó né? Endilla ekkán esbat banai rakí faribá. Kintu toksimi miras ziba asé, córi íba no óibo. Kiyá no óibo de, añí onor sobob banai boyan gorí. Honikka mara giyé dóro. One gom gorí hotá héyal goijjó, honikka mara giyé. Mara zaile kofon dofonolla bóliyore zodi íba honikka zodi thiañ doiya no táile rista koromor bútore, Íbar malottú de asé kofon dofon dibo. Ek nombor. Dusára lombor, íbattú hono dain asé né, wujubul ada. Koros biros, bái, eto hono manúic mainné de, nozor mainné de endilla. Nozor íba wujubul ada. Yián foila sátor mazé koros toros tákile, nozor tákile, manúic tákile, ín age adai gora foribó. Dui nombor. Tin nomboror mazé zodi hono wosiyot goijjé de, sodka goríbolla. Añálla ekkán, añálla 10 Kuran Córif diyo, añálla ekkán mosjid bañdí diyo, añálla uggwá tibol diyo. En hono wosiyot goijjé de asé né, táa foribó. Zodi endilla táke de óile, sulusul malor mazé wosiyot jari óibo, sulusul mal. Malore tin bák gorí, ek bákor mazé. Tar baade ein gorí baade bad baki mal ziín asé, ínore ekkán hagos banai félaiba onora. Hagos banaiba de ói sairgúa bái, sairgúa boin. Ma mori giyé dóro, aijjó no more, morilé eriya. Tóile ei surotor mazé kul mal, añí hoi de endilla gorí óre. Foila kofon dofon olla, honikka doya no tákile, íbar malottú dibo. Zodi honikka di félai de óile, alhamdulillah. Tar baade íbattún hono wujubul ada, koros biros, hono manúic goijjé de, nozor goijjé de, endilla hono asé né, ín adai gora foribó. Ín zodi diya ói giyé de óile, yar baade zai wosiyotor mikká saá foribó, hono wosiyot tosiyot goijjé né, tibol dibolla, foór gorí dibolla, mosjid bañdí dibolla, saidde ín o nai. Toi tar baade zedún mal asé, ínore 12 bák goríba. Onor mal, mar malore 12 bák goríba. 12 bák gorí baade, kéyal goijjó né ki hotá? Tóile, onor sair bái asé. Sair bái tákile fottíke dui bák, dui bák, dui bák loibo. Tóile sair báiye dui sair ancto no na? Dui sair ancto. Ar bad baki hodún asé? Sair bák. Boin hoó? Sair zon. Tóile fottíke ek bák, ek bák loibo. Tóile onor mar kul malore 12 bák goríyore, añí hoi de endilla gorí tortib hísabe, bad baki ziín asé ínore 12 bák gorí, bái ende dui bák, dui bák loibo, boin ende ek bák, ek bák loibo. Te yián óilde ki onor mar mosala mori zonor baade jari óibo de, yián ekkán các gorí rakíba. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.